Dai, che dai, sì, tanto da vedere. Eh? Esato, Italia. Eh? Ah, boh. Ascoltami, sì. Non ho capito, sai, sai. Ah, ok. Ti saluto, mi metto a riprendere. Ciao, ciao, buona serata. Dimmi. Non ho capito. Ok, perfetto, ciao. Ok, ciao, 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 ciao. Grazie, ciao. Bogdan, sì. Lo vuoi? Però il giro già. Diego! Vai.